enregistrer, donc voilà, ça marche. Bienvenue donc à toutes et à tous, bienvenue à tous nos partenaires et à vos invités. Donc je suis Christine Gegerbach, je vous accueille ce soir avec Denis et Carinette. Ce soir, vous allez voir une distributrice qui va donner son témoignage avec nous ce soir. Donc, nous en avons pour une petite demi-heure. Je vais vous présenter dans un moment la technologie et les produits. Et à la fin, n'hésitez surtout pas de poser vos questions ou dans le chat, essentiellement dans le chat parce qu'on est nombreux, alors on ne va pas trop ouvrir le micro. Mais voilà, nous sommes là ce soir pour vous donner un aperçu de notre fabuleuse technologie, de nos patchs, et de vous faire vivre un peu, on va dire en live, ce que nous vivons les uns les autres avec LifeWave, avec notre technologie. Et j'ai donc invité Denis ce soir à être avec nous aussi pour que tu te présentes, pour que les personnes savent ce que tu fais avec LifeWave en général. Donc, raconte-nous un peu. Bonsoir à toutes et à tous. Alors, moi, c'est Denis Arnaud. Je suis magnétiseur et consultant en radiesthésie et géobiologie. Mais je serais tenté de dire maintenant essentiellement distributeur LifeWave parce que je connais les patchs maintenant, enfin la technologie depuis janvier 2017. Et c'est un sacré complément en fait pour mon travail. Comme je le dis à mes patients, c'est le fait de leur faire utiliser les patchs. Alors, ce n'est pas systématique, hein, c'est si vraiment je ressens qu'ils en ont besoin. Ça m'évite de laisser mes mains pendant 12 heures sur leur corps. Et moi c'est quand même plus pratique de garder mes mains, de ne pas leur laisser. Hein. Donc voilà, c'est tellement fabuleux que moi, personnellement, je ne peux pas m'en passer, non seulement pour moi, et puis mes patients, dès que je sens qu'ils en ont besoin. Voilà, c'est un complément indispensable maintenant pour moi. Et hors de question de m'en passer. Voilà. Tu veux peut-être partager deux mots sur le produit phare? Bon, je vais rentrer dans le détail après, mais notre patch cellule souche X39X49, parce que tu connaissais déjà toute la gamme des produits, mais là, tu as eu aussi quand même une expérience complémentaire avec ces patchs-là. L'avantage du X39, c'est qu'on travaille sur tellement de pathologies différentes qu'en fait, c'est ultra simple. On pose un patch et puis c'est bon, ça fait le travail. Alors, bien évidemment, plus suivant les pathologies qu'on peut avoir, plus on l'utilise longtemps et plus on va avoir d'effets bénéfiques qui vont se rajouter les uns aux autres. Moi, quand je l'ai testé fin 2018, avant qu'il soit mis sur le marché, une fois qu'on a pu l'avoir, une fois que les tests cliniques étaient validés, j'avais aucune pathologie, tout allait bien. Seulement, je me suis aperçu qu'au bout de 2 ou 3 jours, déjà, mon sommeil s'était nettement amélioré. Je mettais toujours 1 heure ou 1 heure et demie à m'endormir. Puis ça, c'est depuis tout petit. Hein, et maintenant, c'est entre 2 et 5 minutes. Donc déjà, automatiquement, on récupère une énergie phénoménale puisque le sommeil est très réparateur. Et puis, il y a eu plein de petites choses, des petits bobos. Hein, mon épouse aussi, qui avait une douleur le matin en se levant à la cheville parce que voilà, c'était un petit peu grippé, quoi, hein, à froid. La douleur passait. Après, c'était plus une gêne qu'une douleur, d'ailleurs. Et en quelques jours, cette gêne a disparu totalement. Et au bout de 3 semaines, elle avait un problème sur un genou, en fait, et suite à une chute à moto. Et au bout de 3 semaines, cette douleur-là a totalement disparu, alors que les infiltrations n'avaient rien fait. Excellent. Voilà, c'est ce qu'on entend souvent, oui. Ouais. Donc, voilà, moi, je ne peux pas m'en passer, j'en suis fou. Quand je commence à en parler à quelqu'un, je ne peux plus m'arrêter. Non, c'est génial, c'est génial. Excellent, super. Alors, je vais faire la partie technologie et patch essentiellement pour nos invités qui découvrent ce soir pour la première fois LifeWave. Donc, je vais ouvrir un petit diaporama parce que ça va être plus simple pour vous de me suivre, on va dire ça comme ça. Mais voilà, je vais rester très simple, évidemment, juste pour vous donner vraiment un aperçu de ce qu'est LifeWave. Donc, ce que fait LifeWave et ce que propose LifeWave. Alors, ce sont des produits uniques pour notre bien-être. Alors, bien entendu, nous restons dans le bien-être. Denis vient de dire il y a des pathologies. On peut dire oui, on a tous des bobos, on a tous différentes choses.
Et les patchs peuvent aider par rapport à ça. Je donne d'entrée donc l'avis de non-responsabilité, où on va dire LifeWave ne fait aucune allégation médicale, bien entendu, pour ces produits. Les patchs ne remplacent ni votre médecin, ni le traitement prescrit par votre médecin. Mais c'est vraiment une aide à votre corps pour naturellement régénérer des choses. Donc, vous pouvez tout à fait combiner quelconque traitement que vous ayez. Parlez-en à votre médecin éventuellement, si dans le doute, mais c'est tout à fait possible de combiner. Ça va aider votre corps à faire ce qu'il a à faire. Donc, nous proposons des produits de bien-être, une gamme de 11 patchs différents avec une application différente pour chaque patch. Et notre produit phare, donc l'activateur de cellules souches, le X39. C'est vraiment une technologie et des produits sans concurrence. Vous allez le voir dans la présentation. Les patchs sont sûrs parce qu'ils sont non invasifs. Il n'y a pas les substances du patch qui rentrent dans le corps, hein. Rien du tout rentre dans le corps. C'est vraiment un niveau de fréquentiel que ça va se jouer. Donc, pour faire un peu de l'histoire de LifeWave, les premiers patchs ont été inventés par David Schmidt en 2002 déjà, donc le patch énergie. Ensuite, il a été suivi par un antidouleur qui s'appelle IceWave et toute une autre série de patchs de confort qui ont suivi jusqu'à arriver aujourd'hui sur la technologie des cellules souches, les activateurs de cellules souches X39 et même son petit frère X49 qui vient de sortir il n'y a pas très longtemps aussi. Donc, pour dire, la société, elle a été créée en 2004 aux États-Unis, parce que le patch a été inventé pour l'armée américaine, donc en 2002, le brevet date de 2002. Et ils sont tous arrivés en 2008 en Europe. Tous les produits sont homologués pour toute l'Europe et puis partout dans le monde aujourd'hui. Alors, nos produits touchent vraiment tout le monde, parce que je vous parlais du patch énergie. On a tous besoin d'être dans un équilibre énergétique correct, donc d'avoir parfois plus d'énergie ou plus d'endurance aussi pour les sportifs, par exemple. Le IceWave qui est là pour soulager les douleurs naturellement, sans danger, sans effet secondaire. Encore une fois, aucun produit pénètre le corps. Donc, les sportifs, par exemple, peuvent absolument utiliser ces patchs-là. Tous les patchs, mais ils aiment beaucoup aussi pour les micro-lésions tout de suite utiliser l'IceWave pour pouvoir continuer leurs entraînements et leurs compétitions, n'est-ce pas? Nous avons un patch qui s'appelle Silent Night pour plus de sommeil d'une plus grande qualité. Il va stimuler la production de mélatonine. Le Aeon, c'est un réducteur de stress. Il équilibre le système nerveux et il réduit ainsi l'inflammation qui endommage le tissu sain et même l'ADN. Le patch glutathion, qui va stimuler le système immunitaire, il va vraiment le renforcer parce que ce patch, il va aider le corps à éliminer des produits chimiques, des métaux lourds. C'est vraiment l'antioxydant majeur du corps, l'antioxydant d'excellence dans le corps. Très important d'avoir un bon taux de glutathion dans le corps. Nous avons un patch SP6 qui va vous aider à contrôler l'appétit et en même temps, il va réguler aussi le système hormonal. Pour une apparence plus jeune, le patch Alavida, un patch qu'on porte la nuit et on aide le corps, on soutient la production de collagène qui intervient pour la fermeté et l'élasticité de la peau et de tous les tissus. Le collagène, on le trouve dans tous les tissus, pas seulement dans la peau. La réparation des tissus et la récupération plus rapide avec la carnosine, c'est vraiment quelque chose de très intéressant parce qu'on va empêcher aussi l'acidité dans le corps. Pour les sportifs, on connaît bien les acides lactiques qui donnent les courbatures. Donc, tout cela va être bien plus atténué ou même empêché pour trop le produire. Et l'acidité dans le corps, dans toutes les cellules, ce n'est pas que dû au sport. On peut en avoir partout. Donc, la patch carnosine est vraiment très important pour réguler cela. Nirvana, un patch de régulateur de l'humeur. Encore une fois, moi, je l'appellerais plus un patch quand on est un peu dans un état de dépression, mais nous allons plutôt parler d'humeur. Et les patchs antidouleurs pour les chevaux ou tous les animaux. Ah bah, Karine va pouvoir nous en parler parce que ça, c'est son dada aussi, effectivement. C'est un peu l'antidouleur pour humains qui colle plus ou qui est, voilà, pour les animaux. Donc, magnifique. Et alors, maintenant, pour la technologie,
Comment ça fonctionne? On parle d'une stimulation grâce à la lumière. Sachez que quand on parle d'une forme de luminothérapie, la grande distinction, c'est que la lumière ne vient pas de l'extérieur, elle ne vient pas de ma lampe ou d'une lampe, comme on connaît la luminothérapie pour la dépression notamment, ou les lasers, c'est déjà un travail de lumière pour la peau, pour les yeux, pour les rides. Ça, c'est de la lumière extérieure utilisée de façon thérapeutique. Nous parlons de la lumière infrarouge que notre corps émet, qui sort de toutes nos cellules et on peut le ressentir sous forme de chaleur, en fait. Ça, c'est notre lumière infrarouge. Et les patchs, ils sont conçus pour capturer cette lumière infrarouge et de réfléchir certaines longueurs d'onde de lumière. C'est pourquoi nous avons toute une gamme de patchs. Nous n'avons pas un patch qui fait tout. On en a un maintenant, l'X39, qui fait presque tout. Non. Voilà, on est surtout sur une stimulation de longueur d'onde de lumière que le corps, il a déjà en lui, qu'il connaît, mais peut-être avec l'âge, peut-être avec certaines circonstances dans la vie, cette stimulation, cette fréquence, elle est atténuée, dérangée, affaiblie, et le corps n'a plus ses process de façon optimale dans le corps. Donc, le patch va en fait lui stimuler de façon très douce, de se rappeler de ces process et de le faire de façon optimale. C'est pour ça qu'on dit toujours, c'est vraiment non invasif, on dit juste au corps de faire ce qu'il savait faire à un moment donné et ce qu'il devrait faire pour être en pleine forme tout le temps. Donc, le patch, il a quand même quelque chose dedans, mais qui ne rentre pas dans le corps. Sur le petit coussinet, on a une molécule d'eau oxygénée qui sert de support et des substances organiques, essentiellement des acides aminés, vont être combinées de façon à former des cristaux. Et chaque patch a donc en fait une combinaison différente, des prismes pour réfléchir, donc pour capturer et réfléchir des longueurs d'onde différentes, qui fait qu'il y a une communication entre le patch et nos infrarouges et notre stimulation du corps. Donc, la chaleur du corps met le patch en route, en fait. Quand il est dans son paquet, dans votre tiroir, il est là, il attend pour être activé avec la chaleur du corps. Et puis, voilà, vous le collez le matin, vous l'enlevez le soir, vous le portez 12 heures, ou le patch de nuit, vous le collez le soir avant de vous coucher, vous l'enlevez le matin. Sur un des endroits indiqués sur la brochure d'utilisation qui est livrée avec le paquet, ou pour certains patchs, vraiment aujourd'hui, surtout le patch X39, le patch activateur cellules souches, vous pouvez vraiment le mettre partout sur le corps, là où vous avez envie. Comme Denis disait, sa femme avait mal à une cheville, elle l'a utilisé peut-être sur les points indiqués sur la brochure, mais elle pouvait aussi le mettre sur la cheville pour faire travailler à cet endroit-là la régénération, la cicatrisation de ce qui n'allait pas très bien à cet endroit-là. Très simple. Donc, pour vous parler deux mots du X39, c'est donc notre patch qui stimule l'action de nos cellules souches. Et comment il fait cela? Très précisément, la fréquence, la stimulation qui travaille avec le corps, c'est la fréquence pour fabriquer un peptide de cuivre qui s'appelle le GHK-CU. Et c'est un peptide de cuivre qui est présent dans toutes les cellules du corps, partout dans le corps. Et il est connu depuis plus de 40 ans de recherche d'un professeur très connu. On sait que le peptide de cuivre, GHK-CU, a vraiment des bienfaits très importants dans le corps, sur beaucoup de plans, plein de plans. Et entre autres, il active, il nourrit aussi nos cellules souches à tout âge pour qu'elles puissent à nouveau se mettre en action et faire ce qu'elles savent faire. Les cellules souches savent migrer à l'endroit où il y a nécessité de remplacer, de réparer, de régénérer des tissus très abîmés. Ils vont se dupliquer à cet endroit-là quand elles sont installées. Et puis, une fois qu'elles sont assez nombreuses, elles vont se dupliquer dans le tissu nécessaire. Ça peut être du foie, du intestin, de la peau, du sang, du muscle. Voilà. Là, la cellule qui est nécessaire à être remplacée peut être donc remplacée par ces cellules souches quand elles ont vraiment l'activité, l'action, l'énergie pour le faire. C'est pour ça que je dis à tout âge, c'est la grosse différence à la thérapie de cellules souches où vous prenez une cellule souche d'un endroit, vous le mettez à un autre endroit, par exemple de l'épaule au genou, parce que le genou on en a besoin. À 35 ans, les résultats sont apparemment assez bons, mais vous le faites à 70 ou à 90 ans,
eh ben, les cellules souches sont quand même beaucoup plus fatiguées, donc elles ne vont pas avoir le même effet, même déplacées à un autre endroit pour se multiplier et pour régénérer complètement ces endroits-là. Alors qu'avec notre technologie, vous donnez déjà une nouvelle énergie, une nouvelle action à toutes les cellules souches. C'est pour ça que nous avons des résultats vraiment extraordinaires à tout âge pour toute problématique, on va dire. Donc, le X39 seul, c'est pour ça que je disais, il fait peut-être presque tout. Il fait beaucoup, beaucoup de choses parce qu'il peut aider à soulager les douleurs, réduire l'inflammation dans le corps. Il aide énormément à la cicatrisation. On a plus d'énergie et de vitalité avec ces patchs, une meilleure clarté mentale. On peut améliorer les performances sportives, récupérer plus rapidement après l'effort et améliorer l'aspect de la peau. Et ça va loin. Alors, nous avons énormément de témoignages aujourd'hui, au bout d'1 an ou 2, où les personnes ont peut-être commencé au début à utiliser les patchs pour un problème de genou ou de douleur quelconque. Et quand ils regardent aujourd'hui leurs photos au bout d'1 an ou 1 an et demi, en fait, ils ont aussi vraiment, vraiment rajeuni sur un plan général. Une meilleure mine, moins de rides, c'est juste fabuleux. Mais au niveau aspect de la peau, on peut même aller plus loin. On a aussi beaucoup de personnes qui avaient des problématiques depuis des années sur la peau, eczéma et toutes ces problématiques vraiment très, très pénibles, qui trouvent leur solution vraiment avec les X39 très rapidement. Au fur et à mesure, au bout de quelques semaines, quelques mois, c'est quelque chose d'oublié pour ces personnes au bout d'un moment. Donc vraiment, ces patchs X39 avec le petit frère aujourd'hui X49, il travaille au niveau cellules souches, il travaille au niveau réparation, régénération dans le corps. On est vraiment, j'aime le dire parce qu'on le sait, c'est la médecine du futur, hein, tout ce qui est la régénération et le rajeunissement cellulaire. Tous les labos travaillent là-dessus. On est sorti un peu de dire on va tout remplacer par des choses synthétiques ou mécaniques. Le corps peut tellement régénérer de choses, aidons-le. Donc, nos activateurs X39, X49 sont vraiment faits pour ça. Nous sommes déjà dans cette médecine du futur avec des patchs sûrs, donc non invasifs et tout à fait abordables. Donc, voilà ce que je voulais partager avec vous pour vous donner l'aperçu de ce que nous proposons avec nos patchs. Voilà, Denis, je vais chercher Karine. Voilà, elle est là avec nous. Denis, tu veux peut-être nous introduire Karine? C'est toi qui travailles essentiellement avec Karine. Ah, t'as pas de son? Allez, go, tu peux. C'est de ma faute, c'est moi qui ai fait la mauvaise manip. Oui, bah Karine est une de mes filleules qui utilise déjà pour elle-même, et puis elle avait commencé pour son compagnon avec le fameux X39. Il était dans un sale état et ça lui a permis de reprendre le travail, en fait. Il était complètement arrêté. Mais ce soir, je crois que Karine veut nous faire un autre témoignage par rapport à un patch Lion, en fait, qui travaille en anti-inflammatoire, notamment. Et vas-y, Karinette, vas-y, présente-toi et puis explique-nous ce qui s'est passé. Donc, bonsoir tout le monde. Donc, je viens vous partager une belle expérience totalement inattendue avec le patch Lion. Donc, en fait, ma mère souffrait d'une toux spasmodique depuis plus de 20 ans. Donc, elle avait eu un cancer du sein. Donc, elle a déclenché cette toux à peu près 6 mois après. Donc, elle a été traitée à l'Institut Curie à Paris. Et donc, dès qu'elle a déclenché cette toux, elle a été très suivie. Elle a eu plein d'examens. Tous les 6 mois, ils ont pensé à tout, les poumons, les intestins, enfin tout. Bon, ils sont arrivés au bout de 4 ans à lui dire qu'en fait, ils ne comprenaient pas. Donc, ils appelaient ça une toux spasmodique réactive, mais ils ne savaient pas à quoi. Donc, ils lui ont donné des médicaments qui n'ont rien fait du tout, puisqu'elle toussait toujours autant. Donc, elle les a arrêtés, puisqu'elle a dit, si ça ne me soigne pas, ce n'est pas la peine que je les prenne. Donc, et en fait, au fur et à mesure des années, cette toux s'est empirée. Et il est arrivé à un moment donné où vraiment, elle s'est un peu coupée socialement par rapport à ça, puisque dès le matin, elle avait de très grosses crises de toux, elle avait mal au cœur, elle avait mal dans les poumons. Avec l'âge, en plus, c'était vraiment très, très inconfortable.
Elle peignait, elle voulait plus aller à ses cours de peinture parce qu'elle voulait pas déranger ses collègues avec cette toux. Elle ne conduisait plus parce qu'elle avait peur. Pourtant, ici, on est en campagne, on a des petites routes tranquilles, mais elle avait peur qu'également cette toux la prenne en voiture. Donc, alors en fait, cette toux l'a un peu renfermée sur elle-même et tout le monde s'est habitué en fait à ce qu'elle ait ça parce que je crois qu'on faisait même plus attention tellement que ça fait des années qu'on l'entend tousser. Et parallèlement à ça, elle avait un problème d'oreille où il faut que 2 fois par an, un otorino lui enlève du liquide dans les oreilles par rapport à l'humidité qui reste bloquée. Et donc, moi, j'ai commencé Life Web en tant que distributrice depuis peu de temps, parce que ça date de fin juin 2022. Donc, on a commencé un petit peu à discuter, tout ça, mais en fait, elle pensait pas du tout à sa toux, mais à son oreille. Donc, on en a discuté. Ensuite, j'ai contacté mon parrain parce que c'est vrai que, au niveau information, moi, j'étais un petit peu juste en termes de connaissances. Donc, on en a discuté pour voir ce qu'on pouvait faire. Et donc, je lui en ai reparlé. Et donc, elle a réfléchi, et on est arrivé à cet automne où là, les quintes de toux avec l'humidité ambiante ont été insupportables. Donc, elle était fatiguée. Elle dormait quand même 3 heures l'après-midi. Donc, vraiment, c'était… Alors, un jour, elle m'a dit, écoute, si tu as quelque chose, je veux bien essayer parce que j'en ai marre. Et alors, en fait, elle voulait essayer, mais c'était pour son oreille. On n'a pas du tout pensé à la toux. Donc, on a patché un patch ion juste en bas ici de l'oreille et en se disant qu'il allait faire son travail sur l'oreille. Et en fait, elle a reçu ses patchs, elle les a posés une journée. Le lendemain matin, elle m'a appelé, elle ne toussait plus. Et depuis, elle ne tousse plus. Oh, Extraordinaire. En une Un nuit. patch. oh, Et que là, maintenant, elle prend de l'ion tout le temps. Elle est sous ion tout le temps. Et donc, en fait, elle reconduit. Elle a repris des cours de peinture. Elle ressort parce que c'est pareil, c'est quelqu'un qui aimait beaucoup sortir. Elle a une passion du jardinage, donc elle aimait aller à certains lieux où on peut retrouver des gens qui aiment les fleurs, tout ça. Elle ne voulait plus y aller parce que quand elle avait des quintes de toux, c'était vraiment très, très pénible. Enfin, elle a repris toute une activité sociale en un mois de temps. oh, c'est magnifique. Hein. Donc, je voulais le partager parce qu'en fait, ça a été un peu inattendu parce qu'on pensait à son oreille, mais absolument pas du tout à ce problème de toux parce qu'en fait, on était tous finalement, malheureusement, habitués à ce souci. Donc, on n'y pensait même plus. Et en fait, pour parler de son oreille, eh bien, son oreille est restée stable. Mais par contre, la toux a totalement disparu. Donc, elle a vraiment repris une… Et là, elle reconduit, elle va elle-même à ses cours de peinture une fois par semaine, elle retourne en course, elle revoit du monde, elle a beaucoup moins de douleur parce que cette toux lui occasionnait beaucoup de douleur dans le corps. Et bien, à presque 80 ans, voilà, c'est compliqué quand même à un moment donné. Donc, voilà, c'est vraiment un résultat incroyable. Excellent, excellent. Oui, comme je l'entends souvent quand les gens me disent, mais j'ai tout essayé. Je dis oui, mais si vous n'avez pas essayé les patchs, vous n'avez pas tout essayé. Hein. Et là, pour la toux, elle n'aurait même pas essayé parce qu'elle pense qu'elle a tellement fait pour sa toux. Exactement, parce qu'au bout d'un moment, ça fait des années qu'on lui dit qu'il n'y a pas de remède et qu'il faudra qu'elle vive comme ça. Donc, en fait, finalement, voilà, les gens souffrent et puis ils s'habituent à la douleur et à tout ce que ça peut occasionner autour, en fait. Donc, ça, c'est pour ma maman et pour les chevaux également. Là, j'ai pu constater par la Q-Life un soulagement d'une douleur en 10 minutes. Une jument qui avait un vrai inconfort et elle le manifestait. Et en la patchant, 10 minutes après, elle n'avait plus aucun inconfort. Donc, voilà. Donc, c'est juste une petite preuve de plus sur le fait qu'il n'y a pas d'effet placebo, en fait. Parce que le cheval, il ne sait pas ce qu'on lui fait. Voilà. Oh, et puis ta maman non plus, désolée, parce que c'est vrai que quand quelqu'un ne tousse plus d'une journée, alors dire que c'est la pastille qui a fait passer la toux si vite. Mais c'est même pas elle qui m'a téléphoné, c'est mon beau-père qui m'a téléphoné le lendemain matin en me disant mais il se passe un truc là, je sais pas si c'était patch, mais elle tousse plus. Parce qu'en fait, lui aussi, ça fait quand même plus de 20 ans qu'il l'entend tousser tout le temps, donc ils se sont demandé ce qui se passait en fait. Ouais.
Ouais. Mais là, Alors, je ne sais pas, à ce point-là, à ce point de jonction, il y a quelque chose qui se passe pour elle, parce que moi, je n'arrive pas à faire le pont médical. C'est-à-dire, je ne peux pas expliquer médicalement pourquoi cette toux a disparu. Mais par contre, ce que je sais, c'est que le patch l'a fait disparaître. Je ne sais Ouais. pas sur quel méridien, ou je ne sais pas qui l'a, je ne sais pas, mais il n'y a plus de tout. Voilà. magnifique. Non, ça, faut bien le rappeler, on n'est pas médecin. Voilà, donc, On sait qu'avec les patchs, on peut aider dans énormément de cas compliqués. On le fait. Et puis, voilà, donc je ne sais pas moi-même, trop. moi-même au cabinet, si j'ai un doute, j'envoie vers un médecin. Je précise bien surtout que même s'ils utilisent les patchs, ils continuent leur traitement. C'est pas moi, je suis pas médecin, c'est pas à moi de leur faire arrêter. Donc voilà. Absolument. Mais là, c'est vrai que quand c'est du jour au lendemain, c'est évident que c'est le patch qui est intervenu. Il n'a rien fait d'autre pendant cette nuit-là. On a souvent cette réaction, je ne sais pas si c'est le patch, mais un truc qui a changé. Alors, quand ça arrive au bout de quelques semaines ou quelques mois, les gens ils disent, je ne sais pas si c'est tes patchs qui font ça, mais ça va mieux, parce qu'il y a eu du temps entre eux. Mais voilà, comme on dit, le placebo peut toujours aider dans quoi que ce soit, il existe partout, mais comme tu le disais, Denis, l'AFF a fait une étude sur plus de 120 chevaux, justement, pour les patcher, pour prouver que ce n'est pas que du placebo, les patchs. Donc, tous les patchs ont eu des études cliniques pour prouver au niveau métabolisme, etc., toutes les écritures qu'on peut faire avec les études cliniques, ce que l'AFF donne comme information sur les effets du patch, c'est quelque chose qui se passe réellement. Après, c'est une question évidemment de temps. C'est magnifique quand ça se passe en 24 heures. On est d'accord, ce n'est pas toujours que ça se passe en 24 heures. Juste pour les invités ou pour tout le monde, il faut le souligner. Il y a des choses où le corps, là, c'est tombé au bon endroit, au bon moment, avec le bon patch. Il y a eu un effet déclencheur qui l'a libéré d'un tas de choses, en l'occurrence, et c'est magnifique. Parfois, on a besoin de se patcher des mois et des mois pour, au fur et à mesure, réguler des choses dans le corps pour revenir à la normale, pour régénérer et récupérer. Le X39, de toute façon, va travailler, c'est lui qui va décider là où il va travailler. On peut avoir un problème à un genou. Si lui détecte que vous avez un problème cardiaque ou un problème au pancréas qui est plus important, il va travailler à cet endroit-là. Donc, on n'a pas automatiquement les résultats sur le genou alors que c'est ce qu'on voulait. Après, si on veut travailler sur le genou, on peut travailler en local. Mais si on travaille sur les points généraux, ça va travailler sur l'ensemble du corps et ça va aller en priorité sur les organes qui en ont le plus besoin. Exactement, voilà, ça c'est bien expliqué aussi. Parfait. Je regarde s'il y a des petites questions. Bravo Karine, top ton témoignage. Oui, merci beaucoup Karine, vraiment c'est super, c'est parlant. Je vois des merci et des bonsoirs, mais pas de questions. Donc nous avons été, je pense, très clairs et concis dans nos propos. Je vous remercie tous, alors Denis et Karine pour vos interventions, tous pour votre présence ce soir. Voilà, revenez maintenant vers la personne qui vous a invité à nous écouter ce soir pour avoir plus d'informations. Donc, le partenaire qui vous a invité pourra vous accompagner pour la suite. J'espère que c'était informatif et motivant pour vous de faire votre propre expérience avec les patchs si vous ne l'avez encore pas fait. Alors, j'ai une question qui arrive. Françoise, si on arrête les X39, les douleurs reviennent-elles? Alors, pour ma part, je dirais, tout dépend où est-ce que vous en êtes et est-ce que vous avez fait vraiment tout ce qu'il fallait pour que vous avez régénéré complètement. Si vous avez juste commencé un petit peu à régénérer et donc la douleur a diminué, mais ce n'est pas complètement fait, eh ben, ça demandera d'aller encore un peu plus loin dans la réparation, dans la régénération. C'est votre corps qui vous le dira. Si, Denis, tu le dirais comment? Il y a la possibilité aussi de coupler avec IceWave pour calmer les douleurs rapidement et puis travailler en fond en fait avec le X39 en régénération. Mais de toute façon, le X39, si on veut qu'il soit vraiment efficace, l'idéal, c'est au minimum de faire une cure de 3 mois, puisque les plus gros résultats commencent au bout de 6 semaines. Tout à fait. Mais l'aspect douleur, tout dépend de laquelle c'est, tout dépend de ce qu'il faut que le corps régénère. Si vous parlez d'un genou qui a le cartilage complètement abîmé,
vous commencez à travailler dessus par rapport avec un X39 et les IceWave et vous avez moins de douleur, tant que la régénération n'est pas arrivée au bout, que ce soit idéal, si vous arrêtez tout, les douleurs peuvent évidemment revenir. Ça ne reviendra plus quand c'est réparé. On a Hélène qui nous pose une question. J'aimerais connaître le mode d'action car je ne l'ai pas bien compris. Est-ce qu'il agit avec la chaleur du corps? Comment l'expliquer? Le mode d'action, est-ce qu'il agit avec la chaleur du corps? Alors, la chaleur du corps, ce sont nos infrarouges. C'est comme des rayons de lumière qui sortent ou de l'énergie qui sort. Donc, on le sent sous forme de chaleur du corps. Mais ce qui est dans notre corps, ce sont différents spectres lumineux, ce sont différentes fréquences qui font des processus d'action pour fonctionner le corps. Alors, David, il explique souvent par rapport à... Par exemple, je vais vous dire pour le patch sommeil, je pense que c'est peut-être plus logique. Vous avez, pour créer de la... Est-ce que ça joue sur les méridiens? On utilise les méridiens pour que l'information passe plus vite, oui. Mais pour dire comment ça fonctionne, vous avez dans votre corps un process, une fréquence vibratoire vous en avez des milliards, hein, qui dit comment faire pour fabriquer de la mélatonine, l'hormone du sommeil. Si vous ne le fabriquez plus parce que cette fréquence est perturbée, parce que vous avez un choc émotionnel, parce que vous avez du stress, etc., donc votre corps ne fabrique plus la mélatonine. Donc maintenant, vous avez le choix de prendre de la mélatonine synthétique pour rehausser votre taux de mélatonine, parce que vous ne voulez pas prendre un somnifère, par exemple, mais vous savez que c'est la mélatonine qui n'est plus présente, ou vous prenez ça, mais ça veut dire le jour où vous ne le prenez pas, vous n'avez pas de mélatonine dans le corps. Alors que le patch, il va se reconnecter à votre fonction initiale connue de fréquentiel de comment je fais de la mélatonine. Il va le rappeler au corps à chaque fois quand vous portez toutes les nuits le patch. Le corps, il va se remémorer, il va retrouver cette fonction de fabriquer la mélatonine. Et quand c'est bon, quand votre corps fait à nouveau naturellement la mélatonine, vous n'avez pas besoin du patch parce qu'il sait faire à nouveau. Il le fait à nouveau. Comprenez? Après, on va me dire, est-ce que donc, si j'ai plus besoin, mon sommeil va bien? Oui, jusqu'au jour où peut-être vous dormez moins bien, parce que peut-être vous avez eu un petit drame, un petit stress élevé dans votre vie, et ben, ça peut être à nouveau perturbé si c'est un peu la faiblesse en vous, le sommeil, etc. Donc, rien ne vous empêche à ce moment-là d'aider votre corps à reprendre complètement fonction de la production de mélatonine. Et le corps, il va se réguler à nouveau comme ça. Ça qui est important de comprendre dans le fonctionnement. En fait, le patch, il sert de miroir, hein. Il est alimenté par les infrarouges et il renvoie une fréquence de lumière dans le corps. Et comme on travaille avec la lumière du corps, on travaille à 300 000 km/s, ce qui explique pourquoi les résultats sont rapides. Exactement. Ça c'est le bon mot. C'est rapide. Nous travaillons avec la lumière, à la vitesse de la lumière. Bon, ben, écoutez, nous avons bien dépassé le temps, mais c'était un plaisir de vous avoir tous les deux ce soir, d'être là pour vous tous et toutes ce soir. Des questions encore maintenant. Le soleil indique la fabrication de vitamine D ou de la mélatonine. La mélanine, oui. C'est comme... Sur le X39 peut-il faire quelque chose pour éviter une récidive de cancer? Peut-on l'associer avec les autres patchs? Alors... récidive de cancer, on ne va peut-être pas parler de cela ce soir parce que ça va vraiment beaucoup trop dans le domaine médical. Hein. On peut pas. Ce qu'on peut simplement dire déjà, c'est qu'on optimise le corps avec la régénération des cellules souches et donc on permet au corps d'avoir des meilleures défenses. Voilà. Après, pour éviter les problèmes, moi je dirais plutôt après c'est sur les métastases. On s'enrichit en carnosine, on a le patch carnosine pour ça, pour éviter les métastases lors d'un cancer. Voilà. Mais on n'est pas là pour guérir, attention. Et on peut l'associer avec d'autres patchs. Bien sûr, le X39, vous pouvez l'associer avec tous les patchs. Comme on disait, le X39, c'est le pilier. Vous pouvez rajouter du glutathion pour la détox, la carnosine pour, comme Denis vient de le dire, les antidouleurs IceWave pour aller spécifiquement sur les douleurs, le Aeon, comme Karine a expliqué, tous ces patchs peuvent s'associer si c'est nécessaire. Si le patch X39 seul ne suffit pas, voilà, vous pouvez ponctuellement aller sur des problématiques plus spécifiques
on rajoutait, oui, en associant d'autres patchs avec. Voilà. Good. Bon, merci beaucoup. Merci à toutes et à tous. Ben, rendez-vous mardi prochain à 19 h. Invitez toutes les personnes qui souhaitent savoir plus sur LifeWave qui viennent à notre rencontre du mardi soir. Merci beaucoup. Très belle soirée. Merci à toutes et tous. Au revoir. Merci. Bye bye.